Lugupeetud Riigikogu, kuulutan hääletamise Vabariigi Presidendi valimiste esimeses hääletusvoorus lõppenuks ja palun tuua valimiskast saali. Kõigepealt palun kontrollida valimiskasti ja seda, ega turvaplomm ometigi valimiskastil ei ole rikutud. Ei ole, tänan. Kas Riigikogu liikmetel on proteste hääletamise korra rikkumise kohta? Ei ole. Palun valimiskomisjoni liikmetel asuda hääli lugema. Näeme siin seda auväärset kasti. Siin on huvitav, et erinevad materjalid on olnud kasutusel vahepeal plastmass. Nüüd siis jälle väärikas ajalugu toodud siia Riigikogu saali. Küll aga vist väiksemas vormis, kui ta Estonia kontserdimajas oli. Häälte lugemine käib. Viktor Vassiljev siin tänase valimisvooru eel sõnavõtus tundis muret sellepärast, kas ümbrikud tuleks kinni kleepida või ei oleks vaja kinni kleepida. No, siit on raske nüüd öelda, et kumba on tehtud. Kas see muudaks asja sisu? Ega vist, Agu. Ega ei muudaks. Tegelikult ma korraks hüppaks sinna algusesse tagasi selle Viktor Vassiljevi küsimuse juurde. Kui tulevad selles stiilis või selles tonaalsuses küsimused, siis see näitab seda, et tegelikult lahingud on peetud. Ehk et nüüd üldine meeleolu on selline, et minnakse pigem vormistamise peale välja. Seal oli ka teine niisugune küsimus, et miks Sester kurja näoga vaatab saali poole. Kõlab nagu anekdoot, aga see oli saalis ametlik repliik. Et see on ka märk sellest, millest sa räägid. Aga kuidas sellesse suhtuda? Kas see kuidagi devalveerib presidendi valimiste protseduuri, kui taolistele asjadele hakkavad rahvaesindajad sellisel päeval tähelepanu pöörama või kasutatakse lihtsalt mängu ilu mõttes või show kestmise jaoks kõik võimalused ära? Eks igal poliitikul ole ju oma formaat. Ja selles mõttes, kui me mõtleme Viktor Vassiljevi poliitiku formaadi peale, siis see ongi ju selline mitte surm tõsine, vaid ikkagi ka poliitikud saab teha, ütleme, muie suunurgas. Ja tema on seda ju teinud läbi kogu oma, ütleme siis, valituks olemise aja. Kuidas veel kord tagasi tulles suhtuda Laine Randjärve kriitikasse, see, et Riigikogu see meetod, tegutsemisviis ei ole olnud just kõige aksepteeritavam siiski. See tegutsemisviis ongi nüüd olnud natukene improviseerimine, sest selles mõttes täna ju saab ajalugu tehtud, et nüüd on järele proovitud kõik põhiseaduses sätestatud viisid, kuidas presidenti valida. 5 aastat tagasi valiti Riigikogus, mitu korda on valitud valimiskogus ja nüüd täna siis ollakse ringiga Riigikogus tagasi. Ja isegi kui presidendi valimise seadust üldse ei muudeta, on see ikkagi mingisugune nüüd märk või pretsedent, mis võtab ja annab ka selle sõnumi mängulusti täis inimestele 5 aastat tulevikku, et kas te tahate sellist varianti uuesti läbi teha, nagu nüüd täna siin on tehtud või nagu on tehtud eelmised nädal aega. Et siis ongi kiir korras. Lihtne nimed lauale, iga ühel ükskord veto kasutamise õigust, kes ühtegi vetot ei saa, on lõppkandidaadina laua peal. Ja siin natukene võib ju Laine Randjärvega nõus olla, et eks see suuresti ole selline
võtke või jätke situatsioon olnud, aga samas ka parlament ise on sellesse võtke või jätke olukorda välja jõudnud. Eiki Nestor, kes istus siin meie stuudios, tema ei näinud kogu selles vanemate kogu töös probleemi ja viitas sellele, et vanemate kogu ongi selline kooslus, kus on esindatud kõik fraktsioonid, et fraktsioonid on kui delegeerinud enda seisukohad siis vanemate kogusse. Laine Randjärv aga ei olnud rahul sellega, et vanemate kogu otsused enne fraktsioonidega kooskõlastamist juba kommunikeeriti välja kui no, lõplik tõde. Jah, aga seda võib pidada ju ka mingil moel ütleme kas või tööõnnetuseks, sellepärast, et tõesti selle viimase nädala aja jaoks ei ole olnud läbi harjutatud protseduuri või läbi harjutatud protokolli, mille puhul me teame, mida nüüd teha. Ja pigem võiks siin vanemate kogu tunnustada ja natukene tunnustada kõiki Nestorid sellepärast, et tegelikult on ju viisakalt välja tuldud küllaltki. Ja on jõutud selle kandidaadini, kelle puhul ka üldiselt leitakse, et aga tegelikult on nüüd ju jõutud välja kandidaadini, kelleks tõesti võib saada väga hea president. Ja ütleme, et neid spordiparalleele on ju kasutatud ja siis öeldud, et nüüd maratoni võidab see, kes liitus poole distantsi peal. No siis, kui me kasutaksime maratoni, seda metafoori siis pigem isegi mitte poole distantsi pealt, vaid kui staadionile tagasi oli jõutud linna tänavakel. 42 kilometril. Aga samamoodi võib ju võtta, et aga äkki on tegemist hoopis tükkis teivasüppega ja need ajad on teivasüppes olnud, kus siis, kui ühed võistlejad võistlemise lõpetasid, siis tulevane võitja hüppas ka algkõrguse üle ja siis inimeste meeleheaks proovis veel maailmarekordit ka, teine kord õnnestus, teine kord ei õnnestunud. Lugemine käib ja näeme seekord kollaseid, seda leid siin on olnud käigus nii rohekaid kui roosakaid, nüüd siis kollased täna. Igal juhul on ajalooline hetk, näeme ka Kersti Kaljulaidi istumas seal diplomaatilise korpuse juures. Ajakirjanike võib-olla natukene vähem, sest niisugust pinget ei ole, niisugust ajakirjanduslikku ärevust nii palju selles majas, aga noh, pidulikust on ikkagi. Ja see on see küsimus, et kuidas me nüüd ajaloos ütleme, et me ei saa ju lihtsalt öelda, et Riigikogu valis presidendi. Me peame midagi sinna juurde ütlema. Ajaloo mõttes on ikkagi ju Riigikogu valinud presidendi, sellepärast, et võtame ajaloo raamatud ette. Ja kõik see, mis võib-olla tõepoolest oli isegi 20 aastat tagasi või 100 aastat tagasi ääretult põnev närveaeg erutav, seda praegu me ikka loeme niimoodi, et aga mis tähtsust on nendel detailidel, kus ja kuidas see käis. Võtame kas või selle kuulsa repliigi, mida ma arvan, et kõik televaated teavad. Tulin, nägin, võitsin Julius Caesarilt ja oskavad selle ladina keeles ka ära öelda. Aga kui küsida täpsustav küsimus, et aga kuhu ta tuli, mida ta nägi, keda ta võitis, et siis sellest ei ole enam õrna aimugi. Võib-olla me saame kommunikeerida nii väljapoole Eestit kui ka siis tulevastele põlvedele, et täna Eesti kui valib, siis valis esimese naispresidendi siiski. On see suur teema, on see rahvusvaheliselt üldse asi, mida tähele pannakse enam tänapäeval? Pannakse ikka sellepärast, et kui täna on juttu olnud sellest, et miks pärast kuulutati näiteks pressikonverents välja enne, kui president on valitud, et noh, igaks juhuks peab ju ajakirjanik ütlema, kuhu nad jooksma peavad, kui president Eesti valitakse. No kui valite, siis on lihtne oota selle rõdu ukse juures, eks ole. Aga mitmes saidis, mis internetis loetlevad ülesse välismaiseid naispresidente, on Kersti Kaljulaid juba täna hommikust üleval. Et see on küll natuke sündmustest ettejooksmine või siis see, et mine sa teha, mis ajavööndis on need inimesed, kes seda ülesse panevad. Nii et seda vaadatakse ikka. Ja räägitakse ikka. Ei ole ju tegelikult lõpmata palju neid naispresidente. Kui me vaatame Põhjalas ringi, et siis paistab, et see on norm, vaatame natukene kaugemale, natukene laiemalt, et see tegelikult siiski on pigem eripärane. Me ei tea, kuidas tulemus kujuneb. Tundub, et häälte lugemine võtab aega, neid kuhjakesi seal laval on rohkem kui üks. Ja komisjon peab aru, selles suhtes on päris ärev hetk.
ärme püüa komisjoni nägudest praegu midagi välja lugeda, sellepärast et näod on isegi, ütleksin, teatud mõttes nõutud hetkel, ei tea, millega on tegemist, aga komisjon vaatas kuidagi seal ärevalt ringi ja ma ütleks, et füüsiliselt võib seda isegi tõlgendada teatud peataolekuks, mida ma loodan, et see siiski ei ole, ilmselt on hääled juba loetud saadud. Jah, kummaline küll. Lugemist võiks nagu vähem olla, aga miski just kui klappi. Ja siin on alati olnud nõnda, et arvud on teada ja siis see avalik lugemine toimub pärast. Ja kui me mõtleme, siis päris alguses tuli siin väikesi eksimusi ette, aga see on loomulik selle niisuguse avaliku ettelugemise juures. Jah. Esimeses voorus parlamendis oli häält uuesti üle lugemine, aga siin praegu, kui neid hunnikuid vaadata, siis see lubatud kolm kuhja tuleb välja, et siiski ei olnud näpukas, vaid kolm neid on, tõenäoliselt siis nii valged kui ka rikutud sedelid. Austatud Riigikogu, palun Vabariigi valimiskomisjoni lugeda hääled ka avalikult valimiskomisjoni aseesimees Airi Mikli, palun. Austatud Riigikogu liikmed, ma loen siin teie ees avalikult kandidaadi poolt antud hääled. See tähendab, nimetan hääletamissedelile kantud kandidaadi nime ja loen tema poolt antud hääled. Kersti Kaljulaid. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68.
69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. Ja ristiga märgistamata sedelid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Palun vormistada hääletamistulemuse protokoll. Hääletamistulemuse teatavaks tegemiseks on sõna Vabariigi valimiskomisjoni esimehel Meelis Eerikul. Palun. Suur tänu, härra esimees. Loen ette Vabariigi valimiskomisjoni protokolli. Hääletamistulemuse kohta Vabariigi presidendi valimisel esimeses hääletusvoorus Riigikogus. Vabariigi valimiskomisjon tegi häälte lugemisel kindlaks järgmised arvud. Esiteks, valijate nimekirja kantud Riigikogu liikmete arv 101. Teiseks, hääletamissedeli saanud Riigikogu liikmete arv 98. Kolmandaks, hääletamisest osavõtnud Riigikogu liikmete arv 98. Neljandaks, kehtetute hääletamissedelite arv 0. Viiendaks, märgistamata hääletamissedelite arv 17. Ja kuuendaks, Vabariigi presidendi kandidaadile antud häälte arv Kersti Kaljulaid 81. Alla kirjutanud Vabariigi valimiskomisjoni esimees Meelis Eerik. Kas Riigikogu liikmetel on proteste hääletamistulemuse kindlaks tegemise korrarikkumise kohta? Ei ole. Vastavalt Vabariigi presidendi valimise seadusele kuulutan välja kuni üheminutilise vaheaja, et teha kindlaks valimistulemus ja allkirjastada Vabariigi valimiskomisjoni otsus valimistulemuse kohta. Väga kiiresti siis tulemus 81 häält Kersti Kaljulaidile. Kuidas seda hinnata? Seda võib hinnata ju niimoodi, et kui poliitikutel on vaja lõpuks kokku leppida, siis nad lepivad ja seekord ju tegelikult ka ei ole vaja nuputada, et kus kohas need hääled tulema teed, kuna seekord öeldi see ju enne juba otse välja, kes poolt ei ole. Suur tänu. Vabariigi valimiskomisjoni otsus 3. oktober 2016, number 19. Vabariigi presidendi valimiste tulemuste kindlaks tegemine Riigikogus toimunud esimeses hääletusvoorus. Vabariigi presidendi valimise seaduse paragraf 13 lõike 2 alusel ning juhindudes paragrafis 16 lõikest 2 Vabariigi valimiskomisjon otsustab. Tunnistada Kersti Kaljulaid valituks Vabariigi presidendiks. Alla kirjutanud Meelis Eerik, Vabariigi valimiskomisjoni esimees. Palun vast valitud presidendil tulla õnnitlemiseks istungi saali.
Eesti on saanud endale naispresidendi ja huvitav niisugune Eesti nimi, Päts, Meri, Rüütel, Ilves, Kaljulaid. Ilusad Eesti sõnad kõik, nagu Eestile on kombeks. Ja Kersti Kaljulaid on jõudmas Riigikogu saali. 46-aastane bioloogi haridusega, samas ka ärinduses saanud magistrikraadi, olnud Eesti esindaja Euroopa kontrollikojas. Vanaema ja 4 lapse ema. Palun Kersti Kaljulaid teid Riigikogu kõnetooli. Aitäh teile. Ma tänan Riigikogu selle usalduse eest. Ma tänan teid mulle antud allkirjade ja mulle antud häälte eest. Meie koostöö tuleb sõbralik ja hea. Selles olen ma täna täiesti veendunud. See on suurepärane kapital, mida võtta kaasa siit Kadriorgu. Veel kord, aitäh teile kõikidele. Lilled fraktsioonidelt, 6 fraktsiooni, 6 jõudu Riigikogus. Ka EKRE, kes ei toetanud Kersti Kaljulaidu, käis ja oma lillekimbukese siiski üle andis. Aitäh, Riigikogu täiendav istung on lõppenud. Eiki Nestor kuulutas Riigikogu istungi lõppenuks. Ilmselt Kersti Kaljulaid veel ise ka päris hästi ei kujuta ette, kui palju ja mis tahkudes tema elu praeguse hetkega muutus? See on see koht, kus tegelikult Kersti Kaljulaid väärib väga sügavat tunnustust. Sellepärast, et siin on väga palju räägitud sellest, et millist president Eestile on vaja. Aga me saame praegu rääkida ka sellest, et millist isikomadustega president Eesti on saanud. Ja päris kindel on see, et Kersti Kaljulaidil on olemas otsustusjulgus ilmselgelt. Siin lühikene kõne Kersti Kaljulaidilt ja oluline sedastus just selles suhtes, et see on kapital, mis on nüüd Riigikogus kogutud, see, et see üks meel erinevate poliitiliste jõudude vahel ja see on võimalus Kadrioru jaoks. See on midagi, mida saab viia siis Toompealt Kadriorgu. Jah, ja kui vaadata ka seda, kuidas moodi Eesti presidendid on ametisse saanud, millise sõhkkonna siis võrleme kas või 10 aasta taguse ajaga, kui oli selline meeletu eufooria ja ootus, siis see kord Kersti Kaljulaid saab alustada üsna puhtalt lehelt selles mõttes. Tema saab defineerida, milline president tema olema saab, kuidas moodi teda tajutakse. Ja kui on öeldud, et iga president natukene loob ise seda presidendi ametit, siis Kersti Kaljulaid on see, kes hakkab nüüd looma ka naispresidendi ametit. Ja tõepoolest neid detaile, mille kohta ju ei teata suurt midagi on see, et aga milline on presidendi abikaasa roll nüüd, sest täiesti ilmselgelt ei ole tulemas ei uut Evelin Ilvestega, uut Ingrid Rüütlitega, uut Helle Merit. Me ei ole näinud abikaasat avalikult, ilmselt nüüd peab ta kerkima, aga sellele mängulavale, mis avaneb nüüd seoses sellega, et Kersti Kaljulaid on saanud vabariigi presidendiks. Aga see on see küsimus, et kas ta peab kerkima, sellepärast, et tegelikult ei ole sellist rolli seadustatud. Nii, Anna on meil valmis Riigikogu saali uksel ja püüdnud sealt inimesi, kes on täna teinud ajalugu. Minu kõrval on Kadri Simson Keskerakonnast.
Milliste sõnadega te need lilled nüüd Kersti Kaljulaidile üle andsite? Ma andsin lilled üle sõnadega, et mul on hea meel, et Riigikogu enamuse hääled pidasid. Et ilma Keskerakonna toetuseta ei oleks täna Riigikogus suudetud presidenti valida. Ja Keskerakond on terve suve mõelnud, et Eesti võiks saada endale esimese naispresidendi, kes on tark ja julge naine. Ja mul on hea meel, et me ta saime. Kas teil on kergendus ka? Kas poliitikutel on ka kergendus, et lõpuks on meil president? Meil on olnud kümneid ja kümneid nõupidamisi selle üle, et kas sellisel viisil peaks presidenti valima. Aga on ka olnud küsimus, et kui see pole Kersti Kaljulaid, kes ta on. Ja ma ei ole näinud teisi nimesid, kes saaks samasuguse toetuse taha. Nii et ma arvan, et me tegime õige otsuse. Mis on Kersti Kaljulaidi kõige suuremad plussid ja minused? Meie jaoks on oluline tema majandustaust. Eesti on 4 aastat olnud majandusseisakus ja president küll otseselt ei saa meie majandust arendada. Aga tema moraalne nagu ülemvõim võib tuua tähelepanu alla ka selle, et me oleme seisakus. Ja ma arvan, et sümpaatne on ka see, et tal ei ole oma tagatuba. Et ta tuleb ja ehitab üles meeskonna ilma eelarvamusteta. Kui te saate talle veel midagi südamele panna, mis see oleks siis? Suhelda inimestega, hoida kontakti, mitte muutuda kaugeks ja käia väga palju väljaspoolt Tallinnat ringi. Sest et see on see, mida peale 10 aastat välis teemadele keskendunud presidenti Eesti inimesed ootavad. Nad ootavad, et meil oleks president, kes oleks siin koha peal. Suur aitäh teile! Aitäh! Teoreetiselt siis 98 käepigistust, et nii palju on olnud osalejaid tänasel hääletusel. 98 sedelit võeti välja, kehtetuid oli 0, märgistamata 17 ja see võtab pisut aega. No, võiksime arutleda selle üle, et Kersti Kaljulaid on nimetanud, et tema niisugune maailmavaade on liberaalne konservatiivsus või konservatiivne liberalism. Jäine tuli. Selle maailmavaate puhul ei tasu presidentidest rääkides küll pingutada sellepärast, et nii või teisiti, kui võtta see klassikaline konservatiivsuse liberaalsuse telg ja üritada seda tänapäeval parteide peale väänata, telg kipub katki kõveraks minema ka enamiku riigikogus olevate erakondade peal. Ja pigem kui mõelda, et mis võiks iseloomustada meie nüüd vastvalitud presidendi maailmavaadet, siis see on see, tuleme Euroopa kogemusega Eestisse tagasi, sellepärast, et ka oma selles kontrollikoja liikme kohal ta ju rääkis kogu aeg sellest, et kui tema ametiaeg läbi saab, ta tahab tulla Eestisse tagasi. Ja nüüd ka nagu selle nädala jooksul on tehtud tööd tema tausta valgustamisel, oma investeeringud on ta teinud Eestisse, mitte kuhugi mujale. Me oleme praegu pressikonverentsi ootel, peaks iga hetk see algama hiljemalt 3:00. Aga Annal on järgmine intervjueeritav, kes on selle erakonna ridadest, kes toetas naispresidenti, olles kaotanud oma presidendi juba Riigikogu esimestes voorudes, kuid on nüüd siis asunud juba valitud naispresidenti samuti toetama. Ole hea, Ann. Ja minu kõrval on Andres Anvelt, aga me peame natuke liikuma, sest tuleb uus president, anname talle, teeme talle ruumi. Ei, vaatame, et aga meie juhtmete otsas ei komistaks väike takistusrada, aga ära Anvelt, kas on kergendus, et lõpuks on president Eestil olemas? Kindlasti on. Mul on hea meel, et selline poliitiline kokkulepe toimis. Eelmine nädal see protsess, mis Eiki Nestori juhtimisel pihta hakkas siin, kandis vilju. Ja nüüd on meil olemas Eesti uus president ja mis on väga oluline ajalooliselt, meil on esimene Eesti naispresident. Kui oluline see oli sotsiaaldemokraatidele, et tuleks naispresident? See ei ole, ütleme, kõige olulisem asi, aga see on märgiline. Kindlasti olenemata sellest oli meie jaoks tähtis see, et saavutaks poliitiline kompromiss. Hea meel, lisaväärtus on see, et see kompromiss sai esimese Eesti naispresidendi peal kokku lepitud. Suur aitäh ja õige pea hakkab ka pressikonverents ja me ilmselt kohe varsti suundume ka pildiga sinna. Ja see küsimus sellest, et meil on naispresident, on väga põnev, sest see väga kiirelt on kampaania jooksul kostnud selle lause, et Eesti ei ole veel valmis naispresidentiks. Kõlab väga õõnsalt tegelikult nüüd tagantjärele. Ja ma mõtlesin, et mu enda kogemuses on see Prantsuse presidendi valimiste sama küsimus, kui oli Nicolas Sarkozy ja Ségolène Royal oma vahel ja suur Prantsusmaa samamoodi ütles.
et me ei ole valmis veel naispresidendiks. Suur-Prantsusmaa. Nii et noh, see moment, et ühel hetkel sellest naisküsimusest saab nagu omakorda maailmavaade. See on ka selline küsimus natukene, et kas see teema alati on see, mis määrab. Loomulikult naisküsimus on tähtis, kui me võtame ja vaatame kas või palgalõhet naiste esindatust poliitikas, naiste esindatust tippjuhtide hulgas. Eestil on pikk maa minna, aga siis ei saa võtta ja öelda, et see on nüüd mõõdupuu, millega kõike mõõdetakse. Kui me valimiskogus ütlesime pärast esimest vooru, et Eesti ei ole valmis naispresidendiks, siis pärast teist vooru sama loogikat, sama mõõdupuud kasutades me oleks pidanud ütlema, Eesti ei ole valmis meespresidendiks. Ja siis oleks jäänud õhku see küsimus, et milliseks presidendiks me siis valmis oleme. Ja lõuapoolikud saavad minna vanasse Roomasse ja öelda, et aga seal tehti hobune senaatoriks, et eks siis meie saame ka võtta ja valida võib-olla laiemalt. Peaminister Taavi Rõivas, Anna, ole hea. Aega kohe, härra Rõivas, vabandust, ette või otsele kandesse. Kuidas nüüd teie emotsioonid on? Emotsioonid on väga positiivsed. Ma arvan, et Eesti saab kindlasti hea presidendi. Kas te olite kindel täna hommikul, et president saab valitud? Jah, ma olin selles küllalt kindel. Oli väike selline kahtlus ühe erakonna suhtes, et kas nad tahavad ikkagi tulla selle asjaga kaasa. Mul on hea meel, et tulid ja viiest erakonnast sai Kersti Kaljulaid hääli. Palju levis ka jutte, et just teie erakond oli see, kes ei taha üksmeelselt olla Kersti Kaljulaidi taga. Kas see vastas teile? No, tulemusi näitab, et koalitsioonihääled olid kindlasti olemas. Me enam-vähem teame ka, kust need hääled kaduma läksid. Tegelikult ju ka teile ütles osa Keskerakonnast otse välja, et nad lasid tühjad sedelid. Ja kui matemaatikat vaadata, siis minu arutuse järgi tuli Keskerakonnast 18 häält, aga lõpliku tõde me muidugi ei tea, sellepärast, et valimist on salajased. Kas teie olete rahul, et Eestil on naispresident? Mina olen alati lähtunud kõik võimalikes personali otsustes, milles minul on olnud võimalus kaasa rääkida või millist otsused on mul võimalik olnud ise teha inimese isikomandustest. Ma ei ole ka ühtegi ministrit ametisse nimetades kunagi lähtunud esmajärjekorras sellest, et tegemist on mehe või naisega. Alati loevad isikomandused see, kui hästi ta oma tööd teeb. Ja ma väga loodan, et tegelikult kõik parlamendisaadikud samamoodi lähtusid sellest, et nad usuvad, et Kersti Kaljulaidi saab hea president. Ja ma arvan, et palju teaks võib olla oluline argument, aga minu mõelest isikuomadused on tähtsamad kui inimese sugu. Öeldakse, et temast ei saa sellist lihtsat presidenti või mugavat presidenti valitsusele. Et kas teil on nüüd hirm ka, et läheb keeruliseks? Ei, vastupidi. Ma arvan, et iga presidendiga on valitsusel põhjust koostööd teha, on põhjust töötada küll ja kõrval. Näiteks Eesti esindamine rahvusvaheliselt on selline asi, kus lausa seaduse ja isegi põhiseaduse järgi tegelikult on valitsuse ja presidendi koostöö ette nähtud. Ma olen täiesti kindel, et Kersti Kaljulaid ei otsi vastandumist ei valitsusega parlamendiga. Me ju kõik teame, et Eesti on parlamentaarne riik, mille riigipea on vabariigi president ja ei saa ühed ilma teiseta, nii et igal juhul tuleb koostööd teha. Suur aitäh teile! Aitäh! Jah, siin nägime peaminister Taavi Rõivast on küsitud selle ralliga seoses, et mis saab koalitsioonist, kuivõrd see on nii-öelda kondiproov sellele koalitsioonile. Nüüd tundub, et asjad on justkui ära klaaritud ja see oht on lahtumas. Või kuidas? Järjekordselt, et tuleb vaadata asja natukene suuremas pildis, et presidendivalimiste aegne tüli on nagu olnud ja nagu läbi, aga samas tuleb siiski vaadata, et mis juhtub suurtes erakondades, kuidas moodi lähevad juhi valimised, eriti veel kui need erakorraliselt valima hakatakse. Ja see võib tekitada täiesti uue olukorra ning siis matemaatika 101 piires saab olla teine. Praegused liidetavad on konstantid, aga niipea kui need konstantid korraks lahti võetakse, teiste konstantidena kokku pannakse, hakkab kombinatsioone 51 saamiseks olema ju hoopis teissugune hulk. Aga võimuerakonnas, reformierakonnas just kui need kaks leeri kumbki saanud oma tahtmist, nii et võiks ju loota, et see tüli on kuidagi samamoodi lahtunud. Selline tüli ega ta ju päeva pealt ei lahtu sellepärast, et see tüli läks piisavalt suureks selleks, et inimesed vastastikku oleksid ka solvunud inimlikult, mitte mingisugusel maailmavaatelisel põhimõttelisel tasandil. Aga jah, see ei ole selline tüli, mille pärast hakkad parteid lõhki ajama. Ja küll see on selline solvumine, mille saab vajadusel võtta uue olukorra tekkides kusagilt sahtlist välja öelda, et aga vaata, mis minul on.
Kersti Kaljulaiu puhul on päris mitu korda rõhutatud seda, et ta ei ole Eestis väga tuntud, Eestis ise. Ma julgeksin väita, et ta on Brüsseli tänavatel võib-olla isegi tuntum või vähemalt Brüsseli koridorides tuntum kui Eestis. Tegelikult sa peaks rääkima Luksemburgist, sest jah, Luksemburg on see... No ütleme siis Euroopa Liidu koridorides. Kuidas Kersti Kaljulaid suudab sellest suhtelisest Eesti-sisesest tundmatusest sinu hinnangul Agu välja tulla? Ta on ju juba tulnud. Et kui võtta ja vaadata kas või seda, kuivõrd palju ta oli selle ühe nädala aja jooksul meedias ja sisuliselt sai ju endale kogu selle tähelepanu, mis muidu oli mõeldud presidendi kandidaatide jaoks. Sellepärast, et kas sa oled üks viiest osalejast tunniajases debatis või sa oled üks osaleja tunniajases, ütleme siis vestlussaates või persoonisaates, tegelikult on ju võimalust ennast avada küll, aga ma leian, et see tema tundmatus on ka natukene niisugune poliitilise võitluse retooriline osa. Ehk et need, kes täna tõenäoliselt panid ka teid valgeid sedeleid, hakkasid ütlema seda, et meie teda ei tunne. Ja siis on see küsimus, et huvitav, kui te teda ei tunne, siis järelikult arvamusfestivalil te ei käi, no olgu pealegi, see on kord aastas, Postimeest ka ei loe, no olgu pealegi, Kaljulaid seal igapäev ei kirjuta. Raadiot ei kuule. Ja Kuku raadiot ka ei kuule, eks ole, kus ta on ise saadet teinud. Et on see küsimus, et kui te temast mitte midagi ei tea, ja kui te pole kuulnud isegi mitte mingit arutelu selle üle, et Eesti ei suuda kontrollikoja liiget uut nimetada, ehk et Kersti Kaljulaid tahab koju ja sinna oleks uut vaja, siis nendele poliitikutele saab küll esitada selle küsimuse, et mis infomaailmas teie elate, kui te seda nime kuulnud ei ole. No mõnes mõttes võib öelda siiski, et see Euroopa kontrollikoda on natukene... Noh, ma pean siiski ütlema, et nurgatagune institutsioon selles mõttes, et noh, ka maailma ajakirjandus või Euroopa ajakirjandus on väga... palju seast ei räägi, igapäevaselt ei räägi. Aga nüüd on kuulda, et vist on, jah, me ootame kogu aeg pressikonverentsi algust, see on päris siin nurga taga Valges saalis ja sealt kostab hääli, aga tundub veel, et võtab aega, eks meil antakse märku. Aga ma tahtsin öelda, et kontrollikoda ei ole väga tuntud, temast väga palju räägita, nii samamoodi ka Eesti ajakirjanduses, et see on nagu meretagune asi seal Luksemburgis, seal midagi toimetatakse. Noh, eks üks omapära sellel kontrollikojal on see, et kunagi ei nimetata konkreetsete riikide nimetusi, liikmesriikide, Euroopa liikmesriikide nimetusi, kui tehakse mingi kriitiline raport. Ja noh, see vähendab ka tema ajakirjanduslikku niisugust tähtsust. Jah, aga me ei valinud ka kontrollikoda Eesti Vabariigi presidendiks täna, vaid me valisime inimese, kes on Eestit seal hulk aastaid esindanud. Ja jutt on ikkagi sellest, et kas ta on Eesti meedias sõna võtnud või ei ole. Ning vastus on ju see, et jah, on küll ja tegelikult päris palju. Kui mõelda nüüd juba ette tulevaste presidendivalimiste peale, kas see presidendivalimiste käik annab teatud mõttes ka lootust kõikvõimalikele erinevat värvi hobustele, luikedele ja teistele olenditele, keda metafoorselt esile tuuakse? Ehk siis räägib sellest, et Eestis on võimalik presidendiks saada suhteliselt lühikese ettehoiatusajaga, kui sa oled hea ja pädev inimene. Asjad lähevad piisavalt kaugele, aga selle koha pealt võib jälle võtta seda, et poliitiline loogika on niisugune, et üldiselt üks kogemus kestab enam vähem ühe kuni kaks valimistsüklit, sama tasandi valimisi. Ja Vabariigi president, ta ei ole veel vannet andnud, me ei saa teda nimetada valitud president, on andmas esimest pressikonverentsi, siis Kersti Kaljulaid. Lugupeetud ajakirjanikud! Riigikogu on valinud Eesti Vabariigile uue presidendi. Ta on siin teie ees valmis teie küsimustele vastama. Aga enne kui me alustame küsimuste vastustega, ma annaks kõigepealt sõna valitud presidendile. Aitäh! Ma tahan veel kord tänada Riigikogu selle usalduse eest, mida nad on minu suhtes täna näidanud. Ja ma tahan veel kord korrata üle selle, millest olen rääkinud nädal aega. Meil tuleb üksteisega rohkem rääkida. Ma asun tööle, et luua oma suhtlusvõrgustik, mis võib mul alati olla seal, kus parasjagu on raske. Aitäh! Ja ma teen väikse sissejuhatuse veel nii palju, et teeme siis nii, et igaüks, kes küsib, ma annan talle mikrofoni, ta ütleb oma nime, ütleb ka meedia, mida ta esindab,
ja pärast küsimusi on võimalik ka lühikesi intervjuusid teha eraldi. Mirko Ojakivi, Vikerraadio. Kersti Kaljulaid, kas täna võitis kogu Eesti ja mis on teie sõnum nendele inimestele, kes elasid kaasa, et teid täna presidendiks ei valitaks? Jah, ma usun küll, et täna võitis kogu Eesti, sellepärast, et me nägime, kui Riigikogu liikmed on lubanud, siis nad teevad seda, mida nad on lubanud. Lauri Liikane, Tallinna Televisiooni uudised. Täna anti enne nüüd valimisi sisse ka eelnõu, et seadustada presidendi otsevalimised. Kas te olete presidendi otsevalimiste poolt või vastu ja kuidas te saaksite kaasa aidata sellele, et need otsevalimised kunagi Eestis sünniksid? Ma olen sellest rääkinud eelmisel nädalal, et minu jaoks on Eesti põhiseaduses suurepärane võimude tasakaal. Aga see ei ole minu otsus. Riigikogu saab arutada, sest Riigikogu on ilmselgelt olnud rahulolematu praeguse valimiskorraga. Marju Näkki, Soome Rahvusring Hääling. Palju õnne. Kas te võiksite lühidalt kirjeldada oma suhet Soomega ja kuidas teie hakkate Soome ja Eesti vahelise suhteid arendama ning kuhu suundub teie esimene välisreis? Aitäh! Kiitos. Hyvät ystävät Ville Itala ja Olavi Alanissille. Terveisiä teille. Niin kuin kaikki virolaiset puhun, mä myös suomea. Thank you for your question and I'm quite sure that my first visits will be to my neighbors here, our neighbors, north and south. Janis Lysons from News Agency Reuters. Ms. Kaljula, do you mind giving a short brief also in English about this result today and how do you feel? I took upon the offer of Riigikogu Tuesday afternoon and met all the fractions of Riigikogu next day. And the result is here. I have been believing into the words of the members of Riigikogu all through this week. So I was not surprised by the result, but it is a very strong and good basis to take with me from here to Kadriorg. Thank you. Latvian television, what will you do or what will you change in relations with the other Baltic states? Thank you. I believe our relations with our neighbors are extremely good. We belong to the same multinational bodies and cooperate closely within these bodies and also bilaterally. This will most definitely continue. Timo Tarve Kuku Raadiost küsib. Te täna ütlesite Riigikogule, et me peame üksteisega rääkima. Te olete seda korduvalt öelnud. Nädala pärast, kui te Riigikogule kõned peate, öelge need kolm punkti, milleks te ärgitate parlamenti esmajoones tööle. Ma kahjuks ei kuulnud küsimust. Mis on nädala pärast need kolm sõnumit, mis teil on öelda oma esimeses pikemas kõnes parlamendile? Ma usun, et täna on kõige tähtsam see, et me saaksime üle must valgest mentaliteedist, et me saaksime oma mahel harutada, et me leiaksime ühise tee. Ja me kõik ju teame, et tegelikult meie mured on ühesugused ja see, kuidas me saame probleemidest aru, on samuti ühesugune. Erinevad lahendusteed tuleb läbi arutada ja ma kavatsen olla väga nõudlik meie probleemide tõstatamisel ja meenutamisel, samas delikaatne nende käsitlemisel. PNS Mait Ots, kas te võiksite palun natuke avada, millised on teie, saavad olema teie meediaga suhtlemise võimatud? Ma usun, et te olete neid nädala jooksul näinud. Ingrid Simba-Hõbemägi, Kanal 2 reporter. Proua president, millised saavad olema need tegevused, mille poolest te eristute oma eelkäijatest? Aitäh! Täna ei ole võibolla see aeg ja see koht, kus me peaksime nendest rääkima. Kõik eelkäijad on mulle kindlasti eeskujuks. Reet Pärgma Delfi, veidi praktilisem küsimus. Kas plaanite nüüd jääda edasi Nõmmele või lähete ikkagi Kadriorgu? Minu soov on jääda elama oma koju. Kas on veel soove?
Argo Edion, Maaleht. President Toomas Hendrik Ilvese ametiaeg lõpeb käesoleva nädalaga. Ameerika Ühendriikides on traditsioon, et endine president oma järeltulija tegemistesse ei sekku sisepoliitikas ega ka välispoliitikas sõna ei võta. Kas Eestis peaks olema samamoodi või ootaksite te Toomas Hendrik Ilveselt ka mingisugust nõu abi tulevikus? Aitäh! Minult on pisut vara veel küsida, kuidas peaksid käituma presidendid, kelle ametiaeg on lõppenud. Toomas Hendrik Ilves valib oma sammud ise. Rahvusringhäälingu raadio uudised vene keeles, Margarita Tšernjeva olen mina. Tahaks küsida, kuivõrd te tunnete seda Eesti reaalsust. Kas te teate, et miinimumpalk on meil 430 eurot? Ütelge palun, te rääkisite, et probleemid on ühesugused kõikidele. Kas te kavatsete sellega tegeleda ja kuivõrd? Või ütleme, et ütelge palun, millal te siis lähete Ida-Virumaale vaatama, kuidas inimesed elavad? Ma lähen võimalikult kiiresti kõikidesse Eestimaa nurkadesse ja ma kavatsen, nii nagu ma juba ütlesin, kõiki neid probleeme hoida kogu aeg nõudlikult päevakorras. Tere päevast, Postimehe Vene toimetus Jelena Pavirina olen mina. Siis küsiksin, kas teil on plaanis õppida vene keelt, kui te tahate suhelda venekeelse kogukonnaga? Aitäh! Ma usun, et minu kolleegid Iru Elektrijaamast kunagised kolleegid võivad kinnitada, et ma tegelikult väiksemas ringis saan suhelda ka vene keeles ja kavatsen loomulikult seda ka teha. Kas on veel? Ja kui rohkem küsimis soove pole, siis ma nagu ma ennem rõhutasin, et lühikesi intervjuusi saab Vabariigi president anda. Nii siis lühikene, no ütleksin pisut sügine konalik pressikonverents selles mõttes, et väga lühikesed vastused ka erinevates keeltes, aga vaatame, kas me saame intervju ka veel eksklusiivselt. Nii, vabandust. Nii, vabandust, tulge palun eest ära. Minu kõrval on proua Kaljulaid. Palju õnne, mis on need emotsioonid, kui te nüüd kirjeldaksite neid? See emotsioon on tegelikult rahulik, sest mina olen kogu selle nädala usaldanud Eesti Riigikogu. Te ei kõhklenud hetkekski, et midagi võiks minna teisiti. Miks ma pidanuks? Inimesed olid annud oma allkirjad reedel. Loomulikult ma uskusin neid. Uskuge teie ka rohkem meie Riigikogu. Kellele läheb kõige suurem tänu, et te jõudsite siia, kus te praegu olete? Kõikidele nendele inimestele, kes on see nädal seisnud minu kõrval, aga kõige suurem tänu läheb Riigikogu vanemate kogule ja fraktsioonide juhtidele. Te ütlesite, et olete eestvedaja. Nüüd on see hetk käes, te saate hakata Eesti riiki kuskile suunas vedama. Kuhu suunas? Ma arvan, et nii nagu ma ka eile teledebattis ütlesin, siis kõik algab probleemide nõudlikust sõnastamisest. Sellega me nüüd tegelemegi. Kas teil on juba mõeldud välja, mis on need esimesed asjad, mida te presidendina korda saadate? Ma tahan rääkida Eesti rahvaga. See on minu jaoks täna kõige tähtsam. Aitäh, palju õnne ja edu! Aitäh! Rõhutab Kersti Kaljulaid endiselt seda, et ta tahab rääkida Eesti rahvaga. Järelikult on vähemalt valitud presidendi hinnangul mingi rääkimise defitsiit valitsenud. Tõenäoliselt võib olla tegemist mingisuguse sellise seletamise defitsiidiga, sellepärast, et eks praegu ju natukene tahetakse ka aru saada, et aga kuidas moodi nüüd see president valitud sai ja ikkagi, et mis see saama hakkab. See ootus on iga uue riigi peaga ju, sest nagu ma ütlesin, ta peab defineerima presidendi rolli, kuidas moodi tema seda näeb, panema paika, kus kohas tema fookus on, mida tema kõige tähtsamaks peab, mida tema meelest saab suunata ja tuleks suunata. Ja loomulikult natukene nüüd on see, et töö, mida teised tegid 5 kuud ette, seda paratamatult Kersti Kaljulaid peab tegema vähemalt mõni nädal tagant järele. Ja tegelikult ta ju ka alustas sellega eelmisel nädalal kirjutades kirja Eesti inimestele.
Siin ongi huvitav paradoks minu mõelest, et kui ma natuke lähen kõrvale sellest oma igapäeva rollist, mõtlen ka kommunikatsiooniteoreetikuna, et minu mõelest president ei saa ka liiga palju rääkida, et siis kaob niisugune teatud auväärsus ära, et kui sa igal pool räägid lakkamatult, sa oled täiesti tavaline, oled igal pool, siis see institutsioon kaotab oma sära, et siin peab kusagil piiri pidama. Et president ei saa ennast kõigile kätte anda, ta ei saa seda deklareerida, sest siis kaob ka värikus. Ta ei saa muutuda valvekommentaatoriks loomulikult ja see ei olegi presidendi ülesanne, aga ta ei saa tõmbuda ka kadriorgani võtta öelda, et mina olen nüüd siin. Mina olen nüüd president, et need ajad on läbi, kus valitseja ühiskonnas oli siis selline jumalast antud võim ja voli ja siis kui tahtis, siis ütles midagi, kui ei tahtnud, siis ei öelnud. Eks see ongi niisugune tasakaalu otsimine. Ehk, et kui ma räägin liiga vähe, siis sellisel juhul öeldakse, et need vaate ei hooli, liiga ülbe, liiga eemal olev, mõtetega mujal, välismaal, tarkades raamatutes, kus tahes. Ja kui rääkida liiga palju, et siis ongi selline, et aga kellele ma alt üles vaatan. Aga presidendil paratamatult ka formaadist tulenevalt on see, et ta saab rääkida üsna palju, olemata siiski päris selline, kellega mul ongi niisugune tunne, et ma nüüd, kes öelks, chatin natukene sotsiaalvõrgustikes. No me võime veel siin võrrelda, mõelda sellele pressikonverentsile, siin räägiti ka inglise keeles, ka soome keeles, mitte vene keeles ja oli juttu siis soome suhetest ja balti suhetest ja Kersti Kaljulaid ütles, et balti suhted on äärmiselt tähtsad, aga kui me võrdleme, mina ütleksin, kui me võrdleksime president Ilvest ja Kersti Kaljulaidi, siis loomulikult Ilves mõtles inglise keeles, seetõttu tema sõnavõtud olid väga elegantsed just inglise keeles. No ma ütleksin, see väga esialgne hinnang, aga selle pressikonverentsi inglise keel ei olnud kõige sujuvam. See oli üsna niisugune kohmakas, võib-olla esimene hetk. Ütleme üldse, kogu see retoorika siin oli küllaltki kohmakas, et Kersti Kaljulaid on võtnud niisuguse presidentliku joone ja seda ta hetkel veel kammitseb. Siin ei saa ju võtta ja öelda seda, et kui meil on olnud mingid presidendid ajaloos, et siis iga järgmine peab olema selline, kes võtab ja kannab eelmiste presidentide kõige tugevamaid külgi, sest lõpude lõpuks me siis jõuamegi jälle välja sellise ideaali otsinguni, mis natukene see kord vahepeal lükkas rööbaselt maha selle presidendi otsimise. Ehk jah, Toomas Hendrik Ilves räägib perfektset inglise keelt, nii nagu seda räägib inimene, kes on selles keeles omandanud kõik haridustasemed ja suhelnud suurem osa oma elust, loomulikult. Kersti Kaljulaid on oma haridus omandanud eesti keeles ja selle koha pealt ongi see, et meil on mingisugune niisugune kiiks aegajalt eestlastele, et kui ma mingit võõrkeelt perfektselt ei räägi, siis parem ma ei ütle üldse midagi. Kui minna ja suhelda näiteks nende inimestega, kelle emakeel on inglise keel, siis nemad on sellega harjunud, et nende emakeelt väänatakse kõik mõeldavatel viisidel, kõik mõeldavate aktsentidega ja kõik mõeldavate keeletüüpide kohaselt indoeuroopa keeled, inglise keel, nad on erinevad juba struktuurilt. Ehk nüüd võiks nii palju presidendile, valitud presidendile vastu tulla, et keskenduda natukene tema teksti sisule. Ja samas lasta tal ka pisut sellesse rolli sisse elada. Presidendi puhul me ei räägi sellest, et tal peaks 100 päeva aega olema, eriti siis, kui ta on varem 5 kuud kampaaniat teinud. Aga kui sisuliselt kogu kampaania on piirdunud sellega, et käia kohtuda 6 fraktsiooniga ja jalutada läbi kõik suuremad meediakanalid, siis ka selle rolli selgeks mõtlemine ja mõtestamine inimese enda jaoks paratamatult võtab natukene aega, ja nüüd viisakas on see aeg ka ande. No vähemalt selle soome keelega, mida ma kuulsin, jäin mina väga rahule Kersti Kaljulaiu puhul. Millega president Kaljulaid meid kõige rohkem, Agu, sinu hinnangul üllatada võib? Sellele on mõnes mõttes keeruline vastata, kuna mina ei saa öelda seda, et ma ei tunne Kersti Kaljulaidi, et ma ei tea, kes ta on ja et ma ei oleks tema kunagi oma elus kokku puutunud ega suhelnud. Ja millega ta võib üllatada neid, kes on temaga vähem kokku puutunud? Võib-olla sellega, et mitte küll nii aristokraatlik, aga selline mõte,
inimeste nõtkus, suutlikus inimestega jutule saada, mis oli omane president Lennart Merile, on väga palju omane tegelikult ka Kersti Kaljulaidile. Lihtsalt sellega, et kuna tegemist on sellises parajas nooremapoolses keskeas naisterahvaga, siis teda võetakse natukene teistmoodi kui juba soliidsesse ikka jõudnud härrasmeest, nagu oli Lennart Meri presidendiks saades. Aga jättes kõrvale selle diplomaadi pojaks olemise, mida Kersti Kaljulaid ei ole, me võime üllatusega avastada, et ta on Lennart Merile palju lähemal, kui me oleme mõelnud, et mõni president olla võib. Ja väga suur üllatus võib olla see, et jättes diplomaadiks olemise kõrvale, ta võib olla Lennart Merile lähemal, kui seda oli Toomas Hendrik Ilves. Nii et lause, mida me sel suvel mitu korda kuulsime, et järgmine president võiks olla Lennart Merilik president, ongi teatud mõttes siis teoks saamas. Aitäh, Agu! Aitäh, Indrek! Aitäh kõik meie vaatajad! Seega tänase ülekande siit Riigikogust lõpetame. Meie Rahvusringhäälingu portaalis aadressil err.ee võite lugeda otseblogi, mis on salvestanud ära kõik olulisemad hetked, vaadata pildigaleriisid ja kogu materjali, kus on ka väga palju tausta Kersti Kaljulaiu meie järgmise Vabariigi presidendi kohta. Aitäh kõigile!